Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Bilah semuanya, semoga sehat-sehat selalu ya. Amin ya Allah ya robbal alamin. Ini saya ada dapat tambahan amunisi baru ya, mesin baru ya. Cuma yang ini dua belum ada sambungan seperti ini ya. Nah ini nanti kita bawa semuanya ke tukang bubut ya, tukang bubut besi. Nah kita lanjut di sana aja ya. Nah, kita siapin dulu beli besinya ya. Oke, kita lanjut di sana aja ya.
pekerjaannya alhamdulillah rapi ya, halus, dan batang as ininya tidak harus diamplas lagi ya. Ini sangat halus sekali ya. Jadi tinggal dipakai ya. Jadi tinggal dipasang. Nah, ini nanti di sini dilubangin ya. Dilubangin baut 10 ya. Baut 10, kalau kuncinya kunci 12 kan. Nah, ini dipasang 3 di sini ya. Oke, kita lanjut ya ke pengeboran ya. Jadinya seperti ini ya tuh. Nah, ini udah dilubangin ya. Nah, jadi ringnya seperti ini ya, kiri kanan, dan sebelah kirinya ini dipermanen ya, biar irit ring ya. Nah, bautnya seperti ini ya, nanti dimasukin ke sini. Nah, seperti itu. Jadi fungsi dari 3 baut ini nanti buat menyetel ini ya tuh. Ini belum disetel tuh, masih goyang. Nanti disetelnya memakai ini tuh. Jadi nanti ini lurus. Oke, kita lanjut pemasangannya dulu. Nanti bagaimana hasilnya, jangan kemana-mana ya.